Цӕрӕнуат раивын кӕнӕ йӕ бындуронӕй рацаразын. Пушкины номыл уынджы цӕрджытӕ рагӕй архайынц, цӕмӕй сын се мдзӕрӕн кӕлӕддзагыл банымайой, фӕлӕ сӕ къухы не фты. Афтӕмӕй та хӕдзары электрон тыхдӕттӕг телтӕ ӕмӕ дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ заууатмӕ ӕрцыдысты. Суанг ма къултӕ дӕр афаз сты. Хӕлддзаг цӕрӕнуат бабӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Киситы Вероникӕ у бирӕсывӕллонджын мад. Бинонтӕ цӕрынц Пушкины номыл уынджы ӕмдзӕрӕны. Ныр мӕйӕ фылдӕр хӕдзары хъармгӕнӕнтӕ кусынц къуылымпытимӕ. Сылгоймаг йӕ сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадӕн тӕрсы. Ӕмӕ уый иунӕг райхалинаг фарста нӕу. Хӕдзары къултӕ хъуынайӕ нал зынынц. Что-то вода выходит из стены, она плесенью покрыта. Как бы мы его не ремонтировали, это максимум на 2-3 месяца. Уӕдӕ ныккӕнд та ӕппыныдзух донӕй дзаг кӕны. Фондз азы размӕ хӕдзары сӕрӕн йӕ иу хай дымгӕ систа. Уӕдӕй нырмӕ уӕллаг уӕладзгуыты фатерты цар тӕдзы. Все капает, пол плитка. Естественно, я упала, вот у меня перелом. Уымӕй уӕлдай, хӕдзары къул афаз, йӕ зыхъхъыр у стыр, раст цыма бӕстыхай дыууӕ дихы фӕци, уыйау, цӕрджытӕ йын ныккӕлынӕй тӕрсынц. Самое, наверное, очень большое и очень страшное, то, что дом посередине треснул. Он треснул и расходится, и это очень опасно, нас это очень угнетает. Бамбыдысты доны хӕтӕлтӕ дӕр. Электрон тыхдӕттӕг телты уавӕры тыххӕй та арӕх рухс ахуыссы. Ӕрӕджы цыбыр ныдзӕвд ӕрцыд, цалдӕр адӕймаджы бахъыгдардта. Открыла, хотела руки помыть, и стиральная работала, и меня током ударило. Я от страха выбежала, конечно. Ахӕм уавӕрты цӕрын адӕмӕн сӕ бон нал у. Ӕмдзӕрӕн кӕлӕддзагыл куы банымаиккой, уый сӕ фӕнды. Кӕд сын ӕдас ранмӕ раивиккой сӕ цӕрӕн бынат, Ацы фарстайыл рагӕй кусынц. Общежитие является собственностью самих граждан, и оно находится в собственности у них. Есть законный порядок признания жилья аварийным. Если все условия, которые для признания аварийности жилого дома будут выявлены, тогда, соответственно, будет принято решение признать его аварийным. Основания, как минимум, заключение экспертов, и еще дополнительно должны быть приложены дополнительные документы для его признания. Ӕмдзӕрӕныл фӕндзай азӕй фылдӕр цӕуы, йӕ уавӕр азӕй-азмӕ фыддӕр кӕны. Уый тыххӕй фарстайыл хъӕуы бакусын, цӕрджыты ӕндӕр хӕдзармӕ раивын, науӕд ӕмдзӕрӕн бындуронӕй рацаразын. Брытъиаты Феликс, Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзагуырты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ.